Dat ass eng vun de besonneschen onendleche Geschenker vun dëser Offenbarung. Akzeptéier dofir, o du generéisen Här, d'Ufro vun dengem Dénger, op der Schwell vun denger Hinsichkeet, an dauf säi Papp an den Ozean vun denger Haut. Well dëse Jong huet zerschloen, fir dir ze déngen, a beméit sech zu jidder Zäit um Wee vun denger Léift. Du bass wierklech deen, dee gëtt, deen, dee verzeit an den Gnadegen Abdu'l-Bahá. O Här, an dëser gréisster Offenbarung akzeptéiers du d'Gebieder vun de Kanner fir hir Elteren. Dat ass eng vun de besonneschen, onendleche Geschenker vun dëser Offenbarung. Akzeptéiert dofir, o du generéisen Här, d'Ufro vun dengem Dénger op der Schwell vun denger Hinsichtlkeet an dauf säi Papp an den Ozean vun denger Gnod. Elysium vun denger An den Ozean vun denger Gnod. Well dëse Jong huet sech beruewen fir dir ze dengen. A beméit sech zu jidder Zäit um Wee vun denger Léift. Du bass wierklech deen, dee gëtt, deen, dee verzeit an den Gnadegen.